şurada. Sen neye gülüyorsun? Tam parçalarını elleme. Çok keskin duruyorlar. Ne yapıyor? Kaan sen de sev oğlum. Annene baksana. Evet. Hiçbir şey yapmıyor. Evet. Tam dokunabilirsin. Evet yok sağ ol ben dokunmayayım. Siz dokunun benim yerime. Kaan dokunabilirsin, bir şey yok ki. Kaan. İsmet sesi duydu ya öyle şey. Korkuyorum ya. Ne diyor? Bak sündürdü. Kaşınıyor Kerem. Sırtını kaşıyor. Ağzıyla kaşıyor. Bak böyle kaçacaksın oğlum.